Sekilas info bos, ini saya menginfokan ini kandang sapi makde saya ini ketimpa pohon jengkol ini bos. Ini kondisinya hancur ini. Untungnya ini sapinya terselamatkan. Ini pohonnya yang menimpa ini lumayan gede ini, pohon jengkolnya ini. Nah, ini bagi teman-teman yang punya kandang dan di atasnya ini ada pohon besar. Ini beresiko sekali bisa tumbang seperti ini. Kalau hewannya selamat sih alhamdulillah, tapi kalau tidak selamat kan wah ciloko tenan nih. Nah, ini kondisinya bos. Ini untungnya pakai daun rembulung ini bos. Ini kalau genteng atau esbes, wah ini hancur pastinya ini. Dan sapinya ditaruh di situ teman-teman. Itu bukan kandang sapi, itu sebenarnya kandang ayam itu, tapi untuk sementara diganti sapi. Dan sekali lagi nih teman-teman yang punya pohon besar di atas kandang, karena ini musim hujan dan anginnya tadi itu kenceng sekali, cuma sebentar tapi kenceng sekali teman-teman, dan hujannya lebat sekali langsung ini menumbangkan pohon jengkol gede sekali ini pohonnya ini. Untungnya sapinya selamat. Nah, itu teman-teman sapinya ditaruh di situ. Nah, dan ini adalah kondisi akarnya ini, akar pohon jengkol yang tumbang itu. Ini gara-gara angin kenceng tadi siang disertai hujan lebat, langsung ini menumbangkan pohon jengkol menimpa kandang sapi. Oke Mas Bro, sekian dulu sekilas info. Nah, terima kasih telah menonton video saya.